Welcome back to Revise and Resubmit, the podcast that takes, those really dense academic papers and makes them surprisingly interesting. I'm Pavlov. And I'm Nikita. Have you ever seen one of those videos online, maybe on TikTok or somewhere, someone returning something just outrageous? Oh, yeah. I remember that story went viral about the customer who returned a couch, a 2-year-old couch, all stained and clearly used. And the reason was just, I don't like it anyway. Exactly. And sometimes when you hear that, part of you thinks, wow, they got away with that, especially against a huge store. Why does that sometimes feel okay? Or maybe even a little bit righteous? That's such a great question, that tension, Yeah. That feeling that maybe it's all right to bend or even break the rules if it's against a really big, powerful company. It taps right into how we rationalize things. And that exact question, that tension, is really the heart of this fascinating summary we're looking at today. It's based on a brilliant academic article. It's called The Robin Hood Effect in Transgressions Against Firms: How Political Ideology Shapes Consumer Justifications. And for anyone out there maybe just starting their own research journey or just interested in how this stuff works, this paper is a fantastic example. It's actually forthcoming in the Journal of Consumer Research. Which is a big deal, right? FT50 listed. Absolutely. That means it's globally recognized as top-tier research. Rigorous, important work in understanding, consumers and markets. And it's a collaborative effort. You've got Jason D. Lin and Anik Kynan, both from Boston University's Questrom School of Business. Right. Then Hannah H. Chang from Singapore Management University, Lee Kong Chian School of Business. And Donald R. Lehman, who's Professor Emeritus at Columbia Business School. A really strong team. Definitely. And look, whether you subscribe to our channel or not, we really encourage you, if this topic grabs you, find the time to read the actual paper. It's thoughtfully done, peer-reviewed. Yeah, we put the link in the show notes, as always. Check it out. It's worth it. So our goal today is really just to walk you through it, especially if you're newer to academic research. We want to unpack the main ideas, the theory they used, and how they actually tested it all. Sounds good. So where do we start defining the problem? Yeah, let's start there. What exactly are these transgressions against firms that they're talking about? Okay, so we're talking about things consumers do that violate a company's rules or policies, often costing them a lot of money. Billions, actually, across industries. Right, not just accidents. Intentional stuff. Exactly. Think about wardrobing. You buy a fancy outfit, wear it to a party, then return it the next day like it's new. Oh, I've heard of that. Or password sharing, sharing your Netflix or HBO account with friends and family. That costs streaming services billions every single year. Wow, billions. Yeah. And then there's coupon abuse, like using a coupon multiple times when you shouldn't, or finding loopholes in promotions, even abusing those satisfaction guaranteed policies. Okay, so these are definitely, not ethically clear-cut actions. They're breaking the rules, but the paper's title mentions Robin Hood. How does he fit in? That's the core concept. They developed the Robin Hood justification. It's drawn straight from the old story. Stealing from the rich to give to the poor? Or maybe just to keep for yourself in this case? Sort of. The idea is that the consumer reframes their transgression. It's not fraud. It's not theft. It's seen as a morally righteous act, standing up to a powerful, possibly unjust entity. So the consumer becomes this kind of noble rebel instead of just someone ripping off a company. Exactly. They cast themselves as the hero fighting against perceived unfairness or corporate greed. But crucially, the research found that not everyone jumps to that justification equally, right? There's a difference based on political ideology. That's the key finding, yes. And to explain why, they brought in a really important framework from social psychology, moral foundations theory, MFT. Okay, MFT. I've heard of it, but let's break it down. How does it help explain this Robin Hood thing? Sure. So MFT basically suggests that people with different political leanings tend to prioritize different sets of moral values. It's not that one side is moral and the other isn't, just that they emphasize different things. Different moral taste buds, almost. That's a good way to put it, yeah. The authors focused on the differences often seen between liberals and conservatives in Western contexts. Okay, so what are those different priorities according to MFT, as used in this paper? Well, the research highlights that liberal ideology often puts more emphasis on what MFT calls the individualizing foundations. Individualizing, so focusing on the individual person. Exactly. Specifically, the foundations of fairness, reciprocity, concerns about equality, rights,
justice, and harm care, concerns about suffering, well-being, protecting the vulnerable. Right. So if those are your main moral triggers, you'd likely be very sensitive to situations where you see unfairness, or someone being harmed, or power being abused. Precisely. Your moral antenna are really tuned to those kinds of issues. And conservatives, what foundations do they tend to emphasize more? Conservative ideology, according to MFT, tends to give more weight to the binding foundations. These are values that help bind groups together, create order, maintain social cohesion. Binding, like gluing society together. Kind of. These include in-group loyalty, caring about your group, patriotism, self-sacrifice for the group, then authority respect, deference to tradition, legitimate authority, and purity sanctity, valuing cleanliness, holiness, avoiding contamination or degradation. Okay, so different focuses. Liberals more on individual fairness and care, conservatives more on group cohesion, order, and tradition. Generally speaking, according to the theory, yes. So connecting this back to the Robin Hood idea, the main prediction, their hypothesis one, must link that liberal focus on fairness and harm to how people react to big companies, right? Exactly. The core hypothesis, H1, was that because liberals are generally more sensitive to those individualizing concerns, fairness, harm, power imbalances, they would be more likely than conservatives to see transgressions against powerful firms as justified. The Robin Hood justification kicks in more strongly for them. Yes, especially when those fairness and care values are really salient, really triggered by the situation. They're more likely to see the big company as an unfair, potentially harmful entity, making the transgression feel like a form of corrective action. Okay, that makes theoretical sense. So the big challenge then becomes, how do you actually test that? How do you show that company size, that power dynamic is the key? Right. And that's where their methodology gets really interesting. They ran a series of studies. Studies 1 and 2 were designed specifically to test that effect of company size. How did they do that? They used different scenarios, like one involving coupon fraud, another about supporting a website that facilitates, let's say, ethically questionable consumer behavior. Okay. And the crucial thing they did was manipulate the context. They described the company being targeted in one of two ways. Let me guess. Big versus small. Exactly. Either it was framed as a large, multi-billion-dollar corporation, or as a small, independently owned local business. And what did the data show? Did size matter? It mattered hugely. And just as predicted by H1, when the company was described as large, liberals reported significantly higher intentions to transgress or support transgression compared to conservatives. Okay, confirms the hypothesis. But here's where it gets really fascinating and really supports the underlying MFT logic. When the company was described as small, Yeah. the effect completely flipped, it reversed. Liberals were actually less likely than conservatives to support transgressing against the small local business. Whoa, hang on. Less likely. So they were more protective of the little guy. Precisely. It wasn't just an anti-business bias. It showed that their sensitivity to harm care was driving the decision. They had more empathy for the vulnerable small business owner who would be hurt by the transgression. So the Robin Hood justification only works if you're targeting the king or the sheriff of Nottingham, not the local baker. That's a perfect analogy. The transgression has to feel like punching up against power and potential injustice, not punching down or sideways at someone vulnerable. That's a really compelling finding. Okay, so studies 1 and 2 established that size matters and how it matters differently for liberals and conservatives. What next? Did they dig into the why? Yes, that's the next logical step in good research, right? Understanding the mechanism. Why does company size trigger this difference? That was study 3. How do you even measure the why inside someone's head? They used a statistical technique called serial mediation analysis. It sounds complex, but think of it like mapping out a chain reaction. Does A lead to B, which then leads to C? Okay, like dominoes falling. Exactly. They wanted to see the sequence of thoughts. What was the first domino to fall when people thought about transgressing against a large company? And what was it? The first mediator, M1, was the perception of negative moral character. When the company was large, liberals were significantly more likely to view that company as being, morally corrupt, exploitative, or just plain bad. So it's not just big, it's big and bad. Pretty much. The size seems to make it easier to attribute negative moral traits, and that perception, the firm being bad, was the first domino. Okay, so M1 is negative moral character. What's the next domino, M2? That negative perception, M1, then directly led to an increase in the Robin Hood justification, M2. Because the firm is seen as bad, it feels more okay, more justifiable
to transgress against it. Right. The noble rebel idea kicks in. Exactly. And that Robin Hood justification, M2, in turn, directly predicted higher intentions to actually transgress. So the full chain is large company seen as morally bad, Robin Hood justification feels right, higher intention to transgress. You got it. And crucially, this whole chain reaction, this whole mediation pathway was much weaker or just disappeared entirely when the company was framed as small. Wow. That really maps out the psychology beautifully. It connects the size to the moral judgment, to the justification, to the behavior. It's elegant, isn't it? It shows how the justification isn't random. It's triggered by these specific perceptions. Okay, this is fascinating research, but it also has huge practical implications, doesn't it? If large companies are losing billions because some consumers see them as fair game, what can they do? Did the research offer any solutions? It did. The later studies explored mitigation strategies, ways large firms might counter this Robin Hood effect. Study 4 looked at one very common business structure. Which is? The franchise model. Think about McDonald's, 7-Eleven, maybe a hotel chain or a gym like Planet Fitness. Right, the main brand is huge, but the actual location you interact with is often owned and run by a local franchisee, an independent business owner. Exactly. So the researchers tested. What happens if you remind people of that? If you emphasize that a transgression doesn't hurt some faceless corporation, but rather the local franchisee? Does it break the big bad corporation perception? That was the hypothesis they tested at H4. Did it work? It did, quite effectively. Wow. When they highlighted the franchise structure, emphasizing that local owners would bear the cost, the liberals' intention to transgress dropped significantly. So it pretty much eliminated the difference between liberals and conservatives in that context. Yes. Making the victim feel smaller and more local short-circuited the Robin Hood justification. People saw the vulnerable merchant again, not the distant king. That's clever. But not all large companies are franchises. What about a big, centrally owned chain, like maybe a large department store or a different kind of gym chain? That was study 5, right? Yeah, right. For companies without that franchise structure, they tested a different strategy in study 5, based on hypothesis 5. This focused on demonstrating positive moral character. Okay, so if the problem is being seen as having negative moral character, try showing you have positive character. Exactly. Counteract the negative perception. They tested this by highlighting genuinely customer-friendly policies. The example they used was a gym having a really easy, no-hassle membership cancellation policy. So signaling fairness and care for the customer, even when it might cost the company a bit. Sort of proactively showing you're not greedy or exploitative. Precisely. And again, the data supported the idea, emphasizing that positive customer-centric policy significantly reduced transgression intentions, especially among liberals. So it confirms that the perceived moral character really is the key driver here. You can potentially buy a better moral perception by having fair policies. It seems so. It suggests companies can actively manage these perceptions through their actions and how they communicate them. Okay, one more study, study 6. This one shifted the focus a bit, didn't it? Less about the company being targeted, more about who benefits from the transgression. Yes, hypothesis 6 looked at the beneficiary. Does it matter who is doing the transgressing and why? Specifically, does it amplify things if the person benefiting is perceived as needy? How did they test that? They used a scenario, I think it was about abusing a satisfaction guarantee to get free pizza. Classic. But they varied the description of the person doing it. Low income versus high income. Exactly. Is the person scamming for free pizza doing it because they're struggling financially, or are they well off and just gaming the system? And did political ideology play a role in how people judged that based on the scammer's income? It did, significantly. It really highlighted the role of the CARE Foundation and distributive justice concerns for liberals. What happened? Liberals were much more likely to support or excuse the transgression when the person getting the free pizza was described as low income compared to conservatives. But what about when the pizza scammer was high income? Then the support from liberals dropped off completely. It matched the conservatives' lower level of support. So the Robin Hood justification really is tied to this idea of helping the needy, or at least correcting perceived injustice for the vulnerable. It's not just okay to cheat any big company anytime. It matters who benefits. Right. The stealing felt more morally justifiable to liberals when it seemed like it was for the poor, aligning with that care fairness focus. Wow. Okay, so pulling this all together, for you listening, maybe you're starting your own research or just want to understand consumer psychology better. What's the big takeaway here?
I think this study is just a fantastic example of how you can take a robust psychological theory, moral foundations theory in this case, and apply it to understand a really concrete, real-world business problem like consumer fraud. Yeah, it shows that what looks like simple, unethical behavior, like cheating a company, is often way more complex in the consumer's mind. They might actually be framing it as a moral act, a quest for fairness. Absolutely. And understanding the justification is key. It suggests that maybe the best way to curb the behavior isn't just punishment, but finding ways to disrupt that moral justification itself. Which brings us to a really interesting final thought the authors raised, doesn't it? About language. Yes. The language we use to talk about these things. They point out how companies, and sometimes the media, often use softer language. Like calling online piracy sharing. Right. Or describing someone exploiting a return policy as just testing the limits or being savvy. Not calling it fraud or theft. Exactly. And that subtle shift in language could be incredibly powerful, couldn't it? How so? Well, think about it. If the words used frame the behavior not as sneaky or dishonest, but as frugal, clever, or even an admirable life hack. It makes it much easier to feel like that Robin Hood figure in your own head, doesn't it? It kind of launders the ethics of it. It could definitely make it easier to rationalize. It potentially lowers the moral barrier. Which leaves you wondering, maybe just calling a spade, using plainer language like theft or fraud, might actually be a powerful way for companies to challenge that heroic self-image. It might force a more direct reckoning with the actual ethics of the action, rather than letting it hide behind softer, more justifiable terms. Something to think about. And don't forget to subscribe to Revise and Resubmit on Spotify and Apple Podcasts. Until next time, keep those minds curious, keep questioning, and keep revising and resubmitting. রিভাইজ অ্যান্ড রিসাবমিটে স্বাগতম। আমি প্যাভলভ। আর আমি নিকিতা। ভাবুন তো একবার, জেনি নামের 23 বছরের এক তরুণী। সে পিৎজা অর্ডার করলো, তো পিৎজা ঠিকঠাক সময়ে এলো, গরম, কোনো সমস্যা নেই। কিন্তু জেনি কি করলো, দোকানের যে স্যাটিসফ্যাকশন গ্যারান্টিড পলিসি আছে না, সেটার সুযোগ নিয়ে এসে বলল যে না, পিৎজা ভালো লাগেনি, এবং একটা নতুন ফ্রি পিৎজা দাবি করলো। ও আচ্ছা, মানে কোনো দোষ না থাকা সত্ত্বেও? একদম, কোনো দোষ ছাড়াই। তো প্রশ্ন হলো, কেন কেউ এমনটা করবে, বিশেষ করে যখন তার সাথে কোনো অন্যায় হয়নি, তাই না? আসলেই একটা ভাবার মতো প্রশ্ন। আর আমাদের আজকের আলোচনাটা কিন্তু ঠিক এই ধরনের ব্যবহার, মানে এই আচরণের পেছনের কারণটা নিয়েই। কেন কিছু লোক, কিছু কনজিউমার মনে করে যে কোম্পানির নিয়ম ভাঙা বা পলিসির সুযোগ নেওয়াটা ঠিক আছে বা হয়তো ন্যায্য। ঠিক তাই। আর এই নিয়েই কিন্তু একটা দারুণ ইন্টারেস্টিং গবেষণা হয়েছে, যেটা আমরা আজ একটু সহজ করে বলার চেষ্টা করব। হ্যাঁ, এই আলোচনাটা একটা রিসার্চ পেপারের উপর ভিত্তি করে করা। পেপারটা খুব নামকরা একটা জার্নালে পাবলিশ হয়েছে, জার্নাল অফ কনজিউমার রিসার্চ। এটা তো বিজনেস আর মার্কেটিং রিসার্চের জগতে ভীষণ সম্মানীয় একটা জার্নাল, তাই না? ফাইন্যান্সিয়াল টাইমসের টপ 50 মানে FT50 লিস্টে আছে। একদম ঠিক, মানে খুবই উঁচু মনের গবেষণা। পেপারটার নাম হলো দ্য রবিনহুড এফেক্ট ইন ট্রান্সগ্রেশনস এগেনস্ট ফার্মস, হাউ পলিটিক্যাল আইডিওলজি শেপস কনজিউমার জাস্টিফিকেশনস। বেশ লম্বা নাম। আচ্ছা, এর লেখকরা কারা? এর লেখক হলেন বোস্টন ইউনিভার্সিটির জেসন ডি লিন আর আনাত কেনেন। সাথে আছেন সিঙ্গাপুর ম্যানেজমেন্ট ইউনিভার্সিটির হানা এইচ চ্যাং আর কলম্বিয়া বিজনেস স্কুল আর ডোনাল্ড আর লেমন। মানে বেশ কয়েকজন অভিজ্ঞ গবেষক মিলে কাজটা করেছেন। আমরা আমাদের শ্রোতাদের একটা অনুরোধ করতে চাই, আপনারা এই চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করুন বা নাই করুন, প্লিজ একটু সময় বের করে এই মূল রিসার্চ পেপারটা পড়ার চেষ্টা করবেন। এটা খুবই যত্নের সাথে করা, পিয়ার রিভিউড একটা কাজ। হ্যাঁ, লিঙ্কটা আমরা শো নোটসে দিয়ে দেব। বিশেষ করে যারা একাডেমিক রিসার্চে নতুন বা ভাবছেন নিজে গবেষণা শুরু করবেন, তাদের জন্য এটা কিন্তু খুব কাজের হতে পারে। একদম। আজকের আলাপের লক্ষ্য অনেকটা সেটাই। আমরা চেষ্টা করব সহজ করে পুরো ব্যাপারটা বোঝাতে, মানে গবেষকরা কিভাবে একটা থিওরি থেকে শুরু করেন, কি প্রশ্ন তোলেন, কিভাবে ডেটা জোগাড় করেন আর সেই ডেটা অ্যানালিসিস করে সিদ্ধান্তে আসেন, মানে পুরো রিসার্চ প্রসেসটার একটা ধারণা দেওয়ার চেষ্টা করব। আর অবশ্যই মূল যে ব্যাপারটা, কেন মানুষ কোম্পানির নিয়ম ভাঙে আর সেটাকে ঠিক বলে মনে করে, সেটা তো থাকছেই। হ্যাঁ, সেটাই তো আসল। তাহলে শুরু করা যাক। প্রথমেই একটু পরিষ্কার করে নেওয়া যাক, এই যে আমরা বলছি ভোক্তা সীমালঙ্ঘন বা কনজিউমার ট্রান্সগ্রেশনস, এটা আসলে কি?
সহজ কথায় বললে এটা হলো যখন একজন কনজিউমার বা ভোক্তা জেনে শুনে কোনো কোম্পানির নিয়ম ভাঙে বা ধরুন তাদের পলিসির অপব্যবহার করে নিজের সুবিধার জন্য। এটা তো স্রেফ ভুল করা নয়, তাই তো? মানে ইচ্ছা করে করা। হ্যাঁ, ঠিক তাই। এটা একটা ইন্টেনশনাল বা ইচ্ছাকৃত কাজ, নিছক ভুল নয়। কয়েকটা উদাহরণ দিলে হয়তো ব্যাপারটা আরও পরিষ্কার হবে। অবশ্যই। ধরুন কেউ একটা জামা কিনলো দোকান থেকে, কোনো পার্টিতে পরলো, তারপর সেটা ফেরত দিয়ে দিল। এটাকে ওয়ার্ড্রোবিং বলে। ও আচ্ছা। অথবা ধরুন নেটফ্লিক্স বা অন্য কোনো স্ট্রিমিং সার্ভিসের পাসওয়ার্ড হয়তো বন্ধুদের সাথে শেয়ার করলো বা এমন কাউকে দিল যারা পরিবারের অংশ নয়। হ্যাঁ, এটা তো খুব কমন। খুবই কমন। আবার ধরুন পাইরেটেড সফটওয়্যার বা বই বা সিনেমা ব্যবহার করা, এটাও কিন্তু এক ধরনের সীমা লঙ্ঘন। কিংবা ধরুন দোকানে একটা কুপন আছে যেটা একবারই ব্যবহার করা যাবে, কিন্তু কেউ সেটা কোনোভাবে বারবার ব্যবহার করলো। মানে সিস্টেমকে ফাঁকি দেওয়া একরকম। ঠিক। এমনকি সেলফ চেকআউটের সময় হয়তো দুটো জিনিসের দাম দিল, তিনটে নিয়ে নিল, বা ছোটখাটো কিছু জিনিস দোকান থেকে সরিয়ে ফেলা, এই সবই এর মধ্যে পড়ে। তার মানে এর পরিধিটা বেশ বড়। আর আজকাল তো অনলাইন শপিং, সোশ্যাল মিডিয়া এসবের জন্য মনে হয় যেন এই প্রবণতা বাড়ছে। ইনফ্লুয়েন্সার্সরা অনেক সময় হ্যাকস শেয়ার করেন। ঠিক ধরেছেন। অনলাইন দুনিয়ায় সুযোগটা অনেক বেশি, আর এর ফলে কোম্পানিগুলোর ক্ষতিও কিন্তু কম হয় না, বিশাল অঙ্কের ক্ষতি হয়। যেমন ধরুন শুধু জামা কাপড় ফেরত নেওয়ার কারণে রিটেল কোম্পানিগুলোর বছরে বিলিয়ন বিলিয়ন ডলার লস হয়। বিলিয়ন ডলার? হ্যাঁ। আবার ধরুন নেটফ্লিক্সের মতো কোম্পানিগুলো এই পাসওয়ার্ড শেয়ারিংয়ের জন্য কত রেভিনিউ হারাচ্ছে, প্রচুর। কোম্পানিগুলো তো নিশ্চয়ই এটা আটকানোর চেষ্টা করে। অবশ্যই করে। তারা পলিসি বদলায়, সিকিউরিটি বাড়ায়, টেকনোলজি ব্যবহার করে, অনেক কিছুই করে, কিন্তু এটা পুরোপুরি বন্ধ করা খুব কঠিন। কেন কঠিন? কারণ এর পেছনে শুধু লাভ লোকসানের ব্যাপার নেই, একটা সাইকোলজিক্যাল বা মরাল মানে নৈতিক দিকও আছে। আর এখানেই গবেষণাটা খুব মজার মোড় নেয়। এইটাই কি সেই রবিনহুড ব্যাপারটা, যে লোকে ভাবে বড় কোম্পানির থেকে কিছু নিলে সেটা অন্যায় নয়? একেবারে ঠিক পয়েন্টে এসেছেন। গবেষকরা এই আইডিয়াটাকেই বলছেন রবিনহুড জাস্টিফিকেশন। মানে যখন কেউ একটা বড় শক্তিশালী কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙে, তখন সে নিজের কাজটাকে ঠিক প্রমাণ করার জন্য এই যুক্তিটা দেয়। কী রকম যুক্তি? যুক্তিটা হলো কোম্পানিটা তো অনেক বড়, অনেক লাভ করে, হয়তো কিছুটা শোষণও করে, তো তাদের থেকে একটু সুবিধা নিলে বা নিয়ম ভাঙলে সেটা এমন কিছু অন্যায় নয়, বরং এটা এক ধরনের মানে ব্যালেন্স করা, অনেকটা রবিনহুডের মতো আর কি। ধনীদের থেকে নাও, গরিবদের দাও, সেরকম একটা ব্যাপার। ও ওয়াও, ইন্টারেস্টিং তো। এই যুক্তির পেছনে কি কোনো থিওরি বা তত্ত্ব আছে? হ্যাঁ, আছে। গবেষকরা বলছেন এর মূল লুকিয়ে আছে মোরাল ফাউন্ডেশনস থিওরি বা নৈতিক ভিত্তি তত্ত্বে। আচ্ছা। এই থিওরি বলে যে আমাদের সবার মধ্যে কিছু বেসিক বা মৌলিক নৈতিক ভিত্তি কাজ করে, যেগুলো আমাদের কোনটা ঠিক কোনটা ভুল সেই বিচারকে প্রভাবিত করে। রবিনহুড যুক্তির ক্ষেত্রে দুটো ভিত্তি খুব গুরুত্বপূর্ণ। কি কি সেগুলো? একটা হলো কেয়ার হাম, মানে যারা দুর্বল বা যারা কষ্ট পাচ্ছে তাদের প্রতি আমাদের একটা স্বাভাবিক সহানুভূতি কাজ করে। আরেকটা হলো ফেয়ারনেস রেসিপ্রোসিটি, মানে ন্যায় বিচার, সবাই যাতে সমান সুযোগ পায়, কেউ যাতে শোষিত না হয়, এই ভাবনাটা। বুঝতে পারছি। তো যখন মানুষ মনে করে যে একটা বড় কোম্পানি খুব বেশি লাভ করছে বা কর্মীদের শোষণ করছে বা পরিবেশের ক্ষতি করছে, তখন এই কেয়ার আর ফেয়ারনেস ভিত্তিগুলো সক্রিয় হয়ে ওঠে, আর তখন ওই কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙাটাকে তারা অন্যায় মনে করে না, বরং একরকম জাস্টিফাই করে ফেলে। তাহলে এই নৈতিক ভিত্তির সাথে পলিটিক্যাল আইডিওলজি বা রাজনৈতিক মতাদর্শের সম্পর্কটা কোথায়? পেপারটা তো বলছে যে লিবারাল বা উদারপন্থী আর কনজারভেটিভ বা রক্ষণশীলদের ভাবনা এক্ষেত্রে আলাদা হতে পারে। ঠিক। মরাল ফাউন্ডেশনস থিওরি এটাও বলে যে ভিন্ন ভিন্ন রাজনৈতিক ভাবনার মানুষ এই নৈতিক ভিত্তিগুলোর ওপর কিন্তু সমান জোর দেন না। দেখা গেছে যারা লিবারাল বা উদারপন্থী তারা সাধারণত কেয়ার আর ফেয়ারনেস এই দুটো ভিত্তিকে বেশি গুরুত্ব দেন। আচ্ছা। তাই তারা হয়তো বড় কোম্পানিগুলোর করা অন্যায় বা অবিচারের ব্যাপারে বেশি সেন্সিটিভ হন, এবং হয়তো ভাবেন যে ওই সব কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙাটা একরকম ক্ষমতার ভারসাম্য ফেরানোর চেষ্টা। আর কনজারভেটিভ বা রক্ষণশীলদের ক্ষেত্রে? অন্যদিকে যারা কনজারভেটিভ বা রক্ষণশীল তারা সাধারণত অন্য কিছু ভিত্তির উপর বেশি জোর দেন, যেমন লয়্যালটি, নিজের দলের প্রতি আনুগত্য, অথরিটি, নিয়মকানুন বা কর্তৃপক্ষের প্রতি সম্মান, আর পিউরিটি,
পিউরিটি কিছু আদর্শ বা পবিত্রতা রক্ষা করা এই ভিত্তিগুলো সামাজিক শৃঙ্খলা, নিয়ম মেনে চলা, দলের একতা এগুলোর উপর জোর দেয়। তাই কনজারভেটিভরা হয়তো বিদ্যমান সিস্টেম বা প্রতিষ্ঠিত কোম্পানিগুলোর প্রতি বেশি শ্রদ্ধাশীল হন এবং সেগুলোর নিয়ম ভাঙার ক্ষেত্রে কম সমর্থন দেখান। এখানে সিস্টেম জাস্টিফিকেশন থিওরি বা সোশ্যাল ডমিনেন্স ওরিয়েন্টেশনের মতো ধারণাও কিছুটা প্রাসঙ্গিক হতে পারে। মানে তারা হয়তো মনে করেন যে সিস্টেমটা মোটের উপর ঠিকই আছে। হ্যাঁ, সেরকম একটা প্রবণতা থাকতে পারে। তবে এখানে আবারও বলে রাখি, আমরা কিন্তু শুধু গবেষণার ফাইন্ডিংসগুলো তুলে ধরছি। কোনো রাজনৈতিক পক্ষকে ভালো বা খারাপ বলা আমাদের উদ্দেশ্য নয়। অবশ্যই অবশ্যই সেই নিরপেক্ষতাটা জরুরি। আচ্ছা, এই যে এত থিওরি, এত আইডিয়া, গবেষকরা তো নিশ্চয়ই এগুলোকে বাস্তবে পরীক্ষা করে দেখেছেন। আপনি বলছিলেন 6টা স্টাডি বা গবেষণা করেছেন তারা। হ্যাঁ, ঠিক তাই। এখানেই পেপারটার জোর। তারা শুধু থিওরি দিয়েই থেমে থাকেননি, খুব সিস্টেমেটিকভাবে 6টা আলাদা এক্সপেরিমেন্ট ডিজাইন করে তাদের আইডিয়াগুলো টেস্ট করেছেন। যারা রিসার্চ মেথোডোলজি নিয়ে জানতে চান তাদের জন্য তো এই অংশটা খুব ইন্টারেস্টিং হবে। কিভাবে করলেন তারা পরীক্ষাগুলো? হ্যাঁ, সেটাই। আসুন একটু সংক্ষেপে দেখি তারা কিভাবে এগোলেন। প্রথম দিকের গবেষণাগুলো কি কোম্পানির সাইজের ওপর ফোকাস করেছিল? মানে একটা বড় কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙা আর একটা ছোট দোকানের বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙা কি একরকম? একদম ঠিক। প্রথম দুটো স্টাডি 1 আর 2 এই প্রশ্নটাই খুঁটিয়ে রেখেছে। তারা পার্টিসিপেন্টদের কিছু কাল্পনিক সিচুয়েশন বা পরিস্থিতি দেয়। যেমন ধরুন, একটা ওয়েবসাইটে কিছু টিপস শেয়ার করা হচ্ছে যে কিভাবে একটা সিঙ্গল ইউজ কুপন বারবার ব্যবহার করা যায়। পার্টিসিপেন্টদের জিজ্ঞাসা করা হলো তারা এই ওয়েবসাইটটাকে সাপোর্ট করবে কিনা বা এই কাজটাকে কতটা ঠিক মনে করে। আসল টুইস্টটা ছিল অন্য জায়গায়। কোথায়? কখনো বলা হলো এই কুপনটা একটা বিশাল মাল্টিন্যাশনাল কোম্পানির, আবার অন্য গ্রুপকে বলা হলো এটা একটা ছোট্ট লোকাল দোকানের। ও আচ্ছা, কোম্পানির সাইজটা বদলে দেওয়া হলো। ঠিক। স্টাডি 2তে আরেকটু এগিয়ে তারা একটা ওয়েবসাইট ক্রাউড ফান্ডিংয়ের মতো পরিস্থিতিও তৈরি করে, যেখানে পার্টিসিপেন্টরা সত্যি সত্যি টাকা দেওয়ার, যদিও কাল্পনিক, সিদ্ধান্ত নিতে পারত ওই রকম ট্রিক শেখানো ওয়েবসাইটকে। ফলাফল কি পাওয়া গেল? লিবারাল আর কনজারভেটিভদের মধ্যে কি তফাৎ দেখা গেল? হ্যাঁ, বেশ পরিষ্কার তফাৎ দেখা গেল। লিবারেল বা উদারপন্থীরা শুধুমাত্র যখন কোম্পানিটা বড় তখনই ওই নিয়ম ভাঙার কাজটাকে বেশি সাপোর্ট করছেন বা নিজেরা করতে বেশি আগ্রহী হচ্ছেন, এবং তারা ওই রবিনহুড যুক্তিটাই দিচ্ছেন। আর ছোট কোম্পানির ক্ষেত্রে? ছোট কোম্পানির ক্ষেত্রে কিন্তু ছবিটা পুরো উল্টো। লিবারেলরা ছোট কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙতে কনজারভেটিভদের চেয়েও কম আগ্রহী ছিলেন। তার মানে উদারপন্থীরা কোম্পানির সাইজের ব্যাপারে বেশি সংবেদনশীল। একদম। মনে হচ্ছে তারা বড় কোম্পানির ক্ষমতা বা সম্ভাব্য অন্যায় করার সুযোগ নিয়ে বেশি চিন্তিত। মেথডের দিক থেকে বললে গবেষকরা এখানে প্রশ্নাবলী ব্যবহার করে ডেটা নিয়েছেন। তারপর অ্যানোভার মতো স্ট্যাটিস্টিক্যাল টেস্ট করে দেখেছেন যে পলিটিক্যাল আইডিওলজি আর কোম্পানির সাইজের মধ্যে কোনো ইন্টারাকশন আছে কিনা, মানে দুটো মিলিয়ে কোনো বিশেষ প্রভাব পড়ছে কিনা। বেশ পরিষ্কার। কিন্তু এই যে উদারপন্থীরা বড় কোম্পানির ওপর বেশি খাপ্পা, এর কারণটা কি? তারা কি মনে করে যে বড় কোম্পানি মানেই তারা নৈতিকভাবে খারাপ? পরে স্টাডি কি এই কেনর উত্তর খুঁজেছে? এক্স্যাক্টলি, এটাই ছিল স্টাডি 3-র মূল ফোকাস। আচ্ছা, সাইজটা কেন ম্যাটার করছে? কারণটা কি এই যে মানুষ ভাবে বড় কোম্পানিগুলো কম মোরাল বা নৈতিক। এটা টেস্ট করার জন্য তারা একটা ফাস্ট ফুড রেস্টুরেন্টের সিনারিও ব্যবহার করেন। এক গ্রুপকে বলা হয় এটা একটা বিশাল চেইন রেস্টুরেন্ট, আরেক গ্রুপকে বলা হয় এটা একটা ছোট লোকাল রেস্টুরেন্ট। তারপর তাদের জিজ্ঞাসা করা হয় তারা কোম্পানিটাকে কতটা নৈতিক মনে করে, যেমন কোম্পানিটা কি দুর্নীতিগ্রস্ত, শোষণ করে নাকি কেয়ারিং, এই ধরনের প্রশ্ন। আর তারা কি পেলেন? তারা দেখলেন যে হ্যাঁ, লিবারালরা বড় কোম্পানিগুলোকে সিগনিফিক্যান্টলি বেশি অনৈতিক বা নেতিবাচক হিসেবে দেখছেন। আর এই নেতিবাচক পারসেপশনটাই তাদের মধ্যে রবিনহুড যুক্তিটাকে ট্রিগার করছে, আর সেই রবিনহুড যুক্তিটাই শেষ পর্যন্ত তাদের নিয়ম ভাঙার ইচ্ছাকে বাড়িয়ে দিচ্ছে। মানে একটা চেইন রিঅ্যাকশন দেখা যাচ্ছে। ঠিক, একটা ধারাবাহিক প্রভাব। বড় কোম্পানি তাকে কম নৈতিক মনে করা, রবিনহুড যুক্তি ব্যবহার করা, নিয়ম ভাঙার ইচ্ছা বেড়ে যাওয়া। পদ্ধতিগতভাবে এই ধরনের একটা চেইন ইফেক্ট বা ধারাবাহিক সম্পর্ককে পরীক্ষা করার জন্য রিসার্চাররা একটা বিশেষ স্ট্যাটিস্টিক্যাল টেকনিক ব্যবহার করেছেন, যেটাকে বলে মিডিয়েশন অ্যানালিসিস। আরও নির্দিষ্ট করে বললে মডারেটেড সিরিয়াল মিডিয়েশন। বাহ, বেশ জটিল কিন্তু শক্তিশালী বিশ্লেষণ। হ্যাঁ, এটা বুঝতে সাহায্য করে যে কিভাবে একটা কারণ
যেমন পলিটিক্যাল আইডিওলজি, অন্য একটা কারণের যেমন কোম্পানির সাইজ, প্রভাবে কতগুলো মাঝখানের ধাপের যেমন নৈতিকতার ধারণা, রবিনহুড যুক্তি এর মধ্যে দিয়ে গিয়ে ফাইনাল আউটকামে নিয়ম ভাঙার ইচ্ছার ওপর প্রভাব ফেলে। যারা নিজেরা গবেষণা করছেন বা করবেন তাদের জন্য এই ধরনের কার্যকরণ সম্পর্ক খোঁজার পদ্ধতিগুলো জানাটা খুব দরকারি। একদম। আচ্ছা, তাহলে যদি বড় কোম্পানিগুলোই বেশি আক্রমণের শিকার হয়, তারা কি কিছু করতে পারে এই ব্যাপারটা কমানোর জন্য? পরের স্টাডিগুলো কি এই দিকে কোনো রাস্তা দেখিয়েছে? হ্যাঁ, স্টাডি 4 আর 5 ঠিক এই প্রশ্নটারই উত্তর খোঁজার চেষ্টা করেছে। মানে কোম্পানিগুলো কি এই রবিনহুড এফেক্টটাকে একটু কমাতে পারে? কি ধাবে? স্টাডি 4-এ তারা ওই ওয়ার্ড্রোবিংয়ের সিনারিওটা আবার ব্যবহার করেছে, মানে জামা কিনে পরে ফেরত দেওয়া। এখানে তারা দেখেছে যদি বড় কোম্পানিটা নিজেদেরকে ফ্র্যাঞ্চাইজি মডেল হিসাবে প্রমোট করে তাহলে কি কোনো লাভ হয়। ফ্র্যাঞ্চাইজি মডেল মানে যদিও ব্র্যান্ডটা বড় কিন্তু প্রত্যেকটা দোকান আসলে লোকাল কেউ চালায়, স্থানীয় মালিকানায়। এই তথ্যটা কি মানুষের পারসেপশন বদলায়? আচ্ছা আচ্ছা। আর স্টাডি 5? স্টাডি 5 ছিল জিমের কনটেক্সটে। ধরুন জিম থেকে বেশি করে স্যাম্পল শ্যাম্পু বা লোশন নিয়ে নেওয়া, এই ধরনের ছোটখাটো নিয়ম ভাঙা। এখানে তারা পরীক্ষা করেছে যদি জিমটা খুব জোর দিয়ে তাদের কাস্টমার ফ্রেন্ডলি পলিসির কথা বলে, যেমন আমাদের মেম্বারশিপ ক্যান্সেল করা খুব সহজ, কোনো হিডেন চার্জ নেই, এগুলো বললে কি মানুষের নিয়ম ভাঙার ইচ্ছা কমে। ইন্টারেস্টিং। ফলাফল কি ছিল? এই দুটো স্ট্র্যাটেজি কি কাজ করেছে? দুটোই কাজ করেছে। দেখা গেল যখন বড় কোম্পানি নিজেদের ফ্র্যাঞ্চাইজি মডেলের কথা হাইলাইট করেছে অথবা যখন তারা তাদের কাস্টমার ফ্রেন্ডলি পলিসির ওপর জোর দিয়েছে, দুটো ক্ষেত্রেই লিবারালদের ওই বড় কোম্পানির বিরুদ্ধে নিয়ম ভাঙার ইচ্ছাটা বেশ খানিকটা কমে গেছে। কেন কমলো? কারণ এই তথ্যগুলো শোনার পর কোম্পানিটাকে আর আগের মতো একটা বিশাল মুখচোরা শোষণকারী দৈত্য বলে মনে হচ্ছে না। ফ্র্যাঞ্চাইজি শুনলে মনে হয় আরে ক্ষতিটা তো আমার এলাকারই কোনো ব্যবসায়ীর হচ্ছে, আর কাস্টমার ফ্রেন্ডলি পলিসি শুনলে মনে হয় না কোম্পানিটা তো ফেয়ার থাকার চেষ্টা করছে। দুটোই ওই রবিনহুড যুক্তিটাকে দুর্বল করে দেয়। তার মানে শুধু বড় হওয়াটাই সব নয়, কোম্পানি নিজেকে কিভাবে তুলে ধরছে সেটাও খুব ম্যাটার করে। আচ্ছা, এবার তাহলে শেষ স্টাডি 6, সেটার ফোকাস কি ছিল? স্টাডি 6 একটা খুব গুরুত্বপূর্ণ প্রশ্ন নিয়ে কাজ করেছে। আচ্ছা, নিয়ম ভাঙার ফলে কে লাভবান হচ্ছে, মানে বেনিফিশিয়ারি কে, সেটা কি আমাদের দৃষ্টিভঙ্গিকে পাল্টে দেয়? উদাহরণ? এখানে তারা সেই জেনির পিৎজার গল্পটাতেই ফিরে গেছে, কিন্তু এবার দুটো ভার্সন তৈরি করেছে। এক ভার্সনে বলা হয়েছে জেনি একটা লো ইনকাম বা নিম্ন আয়ের পরিবার থেকে এসেছে, নিজের আর পরিবারের খরচ চালাতে তাকে বেশ হিমশিম খেতে হয়। আর অন্য ভার্সনে বলা হয়েছে জেনি বেশ অবস্থাপন্ন হাই ইনকাম পরিবার থেকে এসেছে, তার কোনো আর্থিক চিন্তা নেই। এবার পার্টিসিপেন্টদের জিজ্ঞাসা করা হলো জেনির এই কাজটা মিথ্যে বলে ফ্রি পিৎজা নেওয়া কতটা সমর্থনযোগ্য। আমার আন্দাজ এখানেও লিবারাল আর কনজারভেটিভদের মধ্যে তফাৎ দেখা গেছে। হ্যাঁ, এবং খুব ইন্টারেস্টিং তফাৎ। দেখা গেল লিবারালরা জেনির কাজটাকে অনেক বেশি সাপোর্ট করছেন এবং রবিনহুড যুক্তি ব্যবহার করছেন তখনই যখন জেনিকে লো ইনকাম বলে বর্ণনা করা হয়েছে, আর যখন হাই ইনকাম বলা হয়েছে তখন তাদের সমর্থন অনেক কমে গেছে। কিন্তু কনজারভেটিভদের ক্ষেত্রে তাদের দৃষ্টিভঙ্গি জেনির আর্থিক অবস্থা দিয়ে তেমন একটা প্রভাবিত হয়নি। তারা দুটো ক্ষেত্রেই কাজটাকে প্রায় একই রকমভাবে দেখছেন। কেয়ার আর ফেয়ারনেসের ওপর বেশি জোর দেওয়া। একদম। মনে হচ্ছে তাদের কাছে এটা গুরুত্বপূর্ণ যে কে সুবিধাটা পাচ্ছে। যার প্রয়োজন বেশি তার জন্য হয়তো নিয়ম ভাঙাটা ততটা অনৈতিক নয়, বিশেষ করে যদি সেটা একটা বড় কোম্পানির বিরুদ্ধে হয়। এটাও কিন্তু একটা এক্সপেরিমেন্টাল ডিজাইন ছিল, যেখানে শুধু বেনিফিশিয়ারির ইনকাম লেভেলটা পাল্টে দিয়ে তার প্রভাব মাপা হয়েছে। দারুণ। তাহলে এই যে 6টা স্টাডি আমরা আলোচনা করলাম, সব মিলিয়ে মূল বিষয়টা কি দাঁড়ালো? বিশেষ করে কোম্পানি বা ব্যবসা যারা চালায় তাদের জন্য টেকঅ্যাওয়ে কি? আমার মনে হয় সবচেয়ে বড় টেকঅ্যাওয়ে হলো বিশেষ করে বড় কোম্পানিগুলোর জন্য তাদের ইমেজ বা তাদের সম্পর্কে মানুষের ধারণাটা ভীষণ ভীষণ গুরুত্বপূর্ণ। শুধু ভালো প্রোডাক্ট বা সার্ভিস দিলেই হবে না, মানুষ কোম্পানিটাকে কতটা ফেয়ার, কতটা মরাল মনে করছে সেটা তাদের ব্যবসার উপর সরাসরি প্রভাব ফেলে। এই রিসার্চটা দেখাচ্ছে যে নিজেদেরকে শুধু একটা বিশাল লাভ সর্বস্ব এন্টিটি হিসেবে না দেখিয়ে যদি তারা তাদের লোকাল কানেকশন যেমন ফ্র্যাঞ্চাইজি বা কাস্টমার ফ্রেন্ডলি দিকটা তুলে ধরে, তাহলে সেটা শুধু ভালো পিআর নয়, এটা আসলে তাদের পয়সাও বাঁচাতে পারে। কারণ এটা ওই রবিনহুড যুক্তি দিয়ে নিয়ম ভাঙার প্রবণতাটা কমায়।
তার মানে শুধু অ্যান্টিপাইরেসি মেসেজ দিয়ে বা নিয়ম ভাঙলে শাস্তি হবে বলে ভয় দেখিয়ে হয়তো সবসময় কাজ হবে না, কারণ মানুষ যদি ভেতর থেকে মনে করে যে তারা ঠিক কাজ করছে। সম্ভবত না, কারণ তাদের মোটিভেশনটা অন্য জায়গায়। এই রিসার্চটা খুব সুন্দরভাবে দেখিয়েছে যে আমাদের মনের গভীরে থাকা ভ্যালিউজ বা মূল্যবোধগুলো, ফেয়ারনেস, কেয়ার, অথরিটির প্রতি সম্মান, এগুলো আমাদের প্রতিদিনের ছোটোখাটো কনজিউমার ডিসিশনগুলোকেও কিভাবে ধীরে ধীরে প্রভাবিত করে, এবং এই প্রভাবগুলো কিন্তু বেশ অপ্রত্যাশিতও হতে পারে। সত্যি খুব ইন্টারেস্টিং আর গভীর একটা আলোচনা হলো। তাহলে আজকের আলোচনার একদম নির্যাসটা যদি বলি, কনজিউমাররা মাঝে মাঝে কোম্পানির, বিশেষ করে বড় কোম্পানির নিয়ম ভাঙাকে রবিনহুড যুক্তি দিয়ে জাস্টিফাই করে। হ্যাঁ, এই জাস্টিফিকেশনটা আবার পলিটিক্যাল আইডিওলজির সাথেও কিছুটা যুক্ত, কারণ লিবারেল আর কনজারভেটিভরা ভিন্ন ভিন্ন মোরাল ভ্যালুর ওপর জোর দেন। ঠিক। কিন্তু ভালো খবর হলো কোম্পানিগুলো নিজেরা কিভাবে নিজেদের প্রেজেন্ট করছে, যেমন ফ্র্যাঞ্চাইজি মডেল বা কাস্টমার ফ্রেন্ডলি পলিসি হাইলাইট করে, সেটার মাধ্যমে এই রবিনহুড এফেক্টকে কিছুটা হলেও কমাতে পারে। একেবারে ঠিকঠাক সামারি। আর এই পুরো ব্যাপারটা বোঝা আর সেই অনুযায়ী স্ট্র্যাটেজি নেওয়াটা কোম্পানিগুলোর জন্য কিন্তু খুবই জরুরি হয়ে পড়ছে। আলোচনা শেষ করার আগে শ্রোতাদের জন্য একটা ছোট্ট চিন্তার খোরাক রেখে যাই, যেটা এই পেপারের শেষে ফিউচার রিসার্চের সাজেশন হিসেবেও আছে। হ্যাঁ, বলুন। সেটা হলো আর্টিফিশিয়াল ইন্টেলিজেন্স বা এআই এর ভূমিকা। ওহ, এটা তো খুবই প্রাসঙ্গিক এখন। ভবিষ্যতে যদি কাস্টমার সার্ভিস বা অভিযোগ জানানোর বেশিরভাগ কাজটাই মানুষের বদলে এআই বা চ্যাটবোট করতে শুরু করে, তখন কি হবে? মানুষের জন্য কি তখন নিয়ম ভাঙা আরও সহজ হয়ে যাবে বা আরও বেশি জাস্টিফাইড মনে হবে? এটা একটা ভাবার মতো প্রশ্ন, কারণ তখন হয়তো যুক্তি দেওয়া সহজ হবে যে আরে এতে তো কোনো মানুষের ক্ষতি হচ্ছে না, ক্ষতি হচ্ছে একটা সিস্টেমের, একটা যন্ত্রের, একটা বড় কর্পোরেশনের। তখন কি ওই রবিনহুড যুক্তিটা আরও জোরদার হবে? এই প্রশ্নটা আমাদের সবার ভাবার জন্য থাকলো। আমরা আবারও শ্রোতাদের বলবো, যদি আগ্রহ থাকে আর সময় পান, মূল রিসার্চ পেপারটা অবশ্যই পড়ে দেখবেন। লিংক শো নোটসে দেওয়া আছে। আজকের এই আলোচনায় আমাদের সাথে থাকার জন্য সবাইকে অনেক ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। नमस्कार। रिवाइज एंड रीसबमिट में आपका स्वागत है। मैं हूं पावलोव। और मैं हूं निकिता। सोचिए कभी आपने अपने दोस्त को अपना नेटफ्लिक्स पासवर्ड दिया हो, या शायद कोई ड्रेस सिर्फ एक पार्टी के लिए खरीदी और अगले ही दिन वापस कर दी। हाँ, ये छोटी छोटी बातें लगती हैं, है ना? बिल्कुल। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कंपनियों को ऐसी चीजों से सालाना अरबों डॉलर का नुकसान उठाना पड़ता है? अच्छा। अकेले नेटफ्लिक्स को ही लें, पासवर्ड शेयरिंग से उनको लगभग 6 अरब डॉलर का घाटा होता है, ऐसा अनुमान है। अरे बाप रे, 6 अरब डॉलर। हाँ, और ये सिर्फ मतलब चोरी या धोखाधड़ी का मामला नहीं है। इसके पीछे एक दिलचस्प साइकोलॉजी, एक मनोविज्ञान काम करता है। सही कहा। और आज हम इसी साइकोलॉजी के तह तक जाने की कोशिश करेंगे। एक बहुत ही जानी मानी एकेडमिक पत्रिका है जर्नल ऑफ कंज्यूमर रिसर्च। जर्नल ऑफ कंज्यूमर रिसर्च, हाँ सुना है जी। उसी में एक शोध पत्र छपा है और हमारी आज की बातचीत उसी पर आधारित होगी। ये जानना भी जरूरी है कि ये पत्रिका FT50 लिस्ट में शामिल है। FT50 मतलब ये दुनिया भर के बिजनेस स्कूलों के रिसर्च रैंकिंग के लिए टॉप 50 जर्नल्स में गिनी जाती है। तो आप समझ सकते हैं कि इसकी क्वालिटी और इसका प्रभाव कितना ज्यादा है। वाकई, तो ये एक महत्वपूर्ण शोध है। अच्छा, इसके लेखक कौन है? हाँ, इस बेहतरीन शोध पत्र के पीछे जो दिमाग है वो है जेसन डी लिन, जो बॉस्टन यूनिवर्सिटी से हैं। ओके। एना किनान, ये भी बॉस्टन यूनिवर्सिटी से ही हैं। हना एच चैंग, ये सिंगापुर मैनेजमेंट यूनिवर्सिटी से हैं। अच्छा। और डोनाल्ड आर लेहमैन, जो कोलंबिया बिजनेस स्कूल से हैं। काफी अनुभवी लोग लगते हैं। बिल्कुल। और देखिए, हम आज इस पर विस्तार से बात तो करेंगे, लेकिन हम श्रोताओं से ये जरूर कहना चाहेंगे कि वे समय निकालकर इस मूल लेख को जरूर पढ़ें। बहुत बारीकी से तैयार किया गया है, पीयर रिव्यू हुआ है। हाँ, पीयर रिव्यू यानी दूसरे एक्सपर्ट्स ने जांचा परखा है। जी, इसका लिंक हमने शो नोट्स में दिया है। देखिए, कोई इस चैनल को सब्सक्राइब करे या ना करे, पर ये लेख पढ़ने लायक है, जरूर पढ़ना चाहिए। के लिए ये चर्चा उपयोगी हो सकती है जो एकेडमिक रिसर्च की दुनिया में मतलब नए हैं या अपना रिसर्च का सफर बस शुरू ही कर रहे हैं। हाँ। हम कोशिश करेंगे कि इस पेपर के जो मुख्य विचार हैं, इसके पीछे की थ्योरी क्या है और इसे जांचने के तरीके क्या अपनाए गए, इन सबको बहुत ही सरल भाषा में समझें।
बिल्कुल। देखते हैं कि लोग कंपनियों के खिलाफ ऐसे काम मतलब छोटे मोटे उल्लंघन क्यों करते हैं और कैसे उसे अपने मन में सही ठहराते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस रिसर्च का एक मुख्य आइडिया है रॉबिनहुड जस्टिफिकेशन, है ना? रॉबिनहुड जस्टिफिकेशन, हाँ। रॉबिनहुड की कहानी तो लगभग सबने सुनी होगी। अमीरों से लूटो, गरीबों में बांटो, एक तरह से अन्याय के खिलाफ लड़ाई। जी। उसी तरह ये रिसर्च कहता है कि कभी कभी उपभोक्ता यानी हम और आप कंपनियों के खिलाफ छोटे मोटे उल्लंघन जैसे पॉलिसी का गलत फायदा उठाना या पायरेसी या वही पासवर्ड शेयर करना, वो इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वे किसी बड़े अन्याय के खिलाफ खड़े हो रहे हैं, खासकर बड़ी शक्तिशाली कंपनियों के खिलाफ। अच्छा, मतलब वो खुद को धोखेबाज नहीं समझ रहे? नहीं, वो खुद को एक तरह का हीरो या क्या कहें न्याय करने वाला समझ रहे होते हैं। ये तो बड़ा दिलचस्प है। लेकिन ये जो सही ठहराने वाली बात है, इसका आधार क्या है? क्यों कुछ लोगों को ये ज्यादा सही लगता है? हाँ, ये अहम सवाल है। रिसर्च इसे मॉरल फाउंडेशंस थ्योरी से जोड़ता है। मॉरल फाउंडेशंस थ्योरी। मॉरल फाउंडेशंस थ्योरी ये क्या है? देखिए, आसान शब्दों में कहें तो ये थ्योरी कहती है कि अलग अलग लोग नैतिकता को अलग अलग नजरिए से देखते हैं। उनके जो नैतिक मूल्य होते हैं वो अलग अलग हो सकते हैं। जैसे कुछ लोग देखभाल यानी किसी को नुकसान ना पहुंचे और निष्पक्षता यानी सबके साथ बराबर का बर्ताव हो, इन बातों को ज्यादा महत्व देते हैं। जबकि कुछ दूसरे लोग समूह के प्रति वफादारी, अधिकार का सम्मान और पवित्रता जैसे मूल्यों को ज्यादा तरजीह देते हैं। ओके, तो अलग अलग नैतिक बुनियादें हैं। और इसमें राजनीतिक विचारधारा कैसे आती है? हाँ, यहीं पर बात और दिलचस्प हो जाती है। रिसर्च ये बताता है कि किसी व्यक्ति की राजनीतिक विचारधारा, मतलब कोई व्यक्ति उदारवादी लिबरल सोच रखता है या रूढ़िवादी कंजर्वेटिव, ये उसके नैतिक नजरिए को प्रभावित करती है। कैसे? उदारवादी लोग जो होते हैं वो अक्सर देखभाल और निष्पक्षता पर ज्यादा जोर देते हैं, जैसा कि थ्योरी कहती है। अच्छा। इसलिए ऐसा हो सकता है कि वे बड़ी कंपनियों के कथित अन्याय या शोषण के प्रति ज्यादा संवेदनशील हों। उन्हें शायद लगता है कि ये कंपनियां लोगों की देखभाल नहीं कर रही या सबके साथ निष्पक्ष व्यवहार नहीं कर रही। और यहीं पर रिसर्च की सबसे मजेदार खोज सामने आती है ना? उदारवादी और रूढ़िवादी लोगों के व्यवहार में फर्क, खासकर जब कंपनी के आकार को देखा जाए। हाँ, बिल्कुल सही। शोधकर्ताओं ने यही पाया कि उदारवादी विचारधारा के लोग रूढ़िवादी लोगों की तुलना में बड़ी कंपनियों के खिलाफ नियम तोड़ने और उसे रॉबिनहुड की तरह सही ठहराने की ज्यादा संभावना रखते हैं। उन्हें लगता है जैसे वो किसी बड़ी बुरी ताकत के खिलाफ लड़ रहे हैं। अच्छा, लेकिन अगर कंपनी छोटी हो तो? हाँ, यही तो खास बात है। अगर वही उल्लंघन किसी छोटी कंपनी के खिलाफ हो रहा हो तो ये अंतर या तो बहुत कम हो जाता है या कभी-कभी तो उलट भी जाता है। उलट जाता है मतलब रूढ़िवादी ज्यादा करने लगते हैं? या फिर उदारवादी बहुत कम करने लगते हैं, रूढ़िवादियों से भी कम। ये तो काफी चौंकाने वाला है। इसका कोई सबूत है उनके पास? मतलब किसी अध्ययन से पता चला? हाँ, बिल्कुल। उन्होंने इसे जांचने के लिए कई प्रयोग किए। जैसे एक अध्ययन है स्टडी 1, उसमें उन्होंने लोगों को एक काल्पनिक वेबसाइट के बारे में बताया। अच्छा। ये वेबसाइट कूपन फ्रॉड मतलब कूपन धोखाधड़ी करने के टिप्स देती थी। ओके। अब जब प्रतिभागियों को बताया गया कि ये टिप्स बड़ी अरबों डॉलर की कंपनियों के खिलाफ इस्तेमाल होंगे, तो जो उदारवादी सोच वाले लोग थे उन्होंने रूढ़िवादियों की तुलना में उस वेबसाइट को इस्तेमाल करने में ज्यादा दिलचस्पी दिखाई। लेकिन जब उन्हीं जैसे दूसरे प्रतिभागियों के ग्रुप को बताया गया कि ये टिप्स छोटी लोकल कंपनियों के खिलाफ है, तब क्या हुआ? तब उदारवादियों की रुचि एकदम कम हो गई, रूढ़िवादियों से भी कम हो गई। कमाल है। तो सवाल ये उठता है कि भाई बड़ी कंपनी होने से ऐसा क्या बदल जाता है कि उदारवादी लोग उसके खिलाफ नियम तोड़ने को ज्यादा सही मानने लगते हैं? क्या रिसर्च इस क्यों का जवाब देता है? हाँ, बिल्कुल सही सवाल है और रिसर्च ने इस क्यों को भी समझने की कोशिश की है। स्टडी 3 इसी पर फोकस करती है। अच्छा, क्या कहती है स्टडी 3? रिसर्च ये कहता है कि उदारवादी लोग अक्सर बड़ी कंपनियों को ज्यादा शोषक मानते हैं, एक्सप्लॉयटेटिव मानते हैं। उन्हें लगता है कि ये नैतिक रूप से संदिग्ध है, मॉरली क्वेश्चनेबल है या अनैतिक है। छोटी कंपनियों की तुलना में? हाँ, छोटी कंपनियों की तुलना में। और यही नकारात्मक धारणा, यही नेगेटिव सोच उन्हें बड़ी कंपनियों के खिलाफ किए गए उल्लंघनों को जायज ठहराने के लिए प्रेरित करती है। वही रॉबिनहुड वाली सोच। हाँ, बिल्कुल वही। उन्हें लगता है कि बड़ी अनैतिक कंपनी के खिलाफ नियम तोड़ना शायद उतना गलत है ही नहीं, या शायद ये जो पूरी व्यवस्था है उसके अन्याय के खिलाफ एक छोटा सा कदम है।
जबकि छोटी कंपनियों के प्रति उनमें ज्यादा सहानुभूति होती है, उन्हें कम शोषक माना जाता है। ये समझना भी जरूरी है, खासकर हमारे उन श्रोताओं के लिए जो रिसर्च में नए हैं, कि ये सब बातें शोधकर्ताओं ने पता कैसे लगाई। क्या उन्होंने बस लोगों से पूछ लिया कि आप क्या सोचते हैं? नहीं, सिर्फ राय नहीं पूछी, उन्होंने बहुत ही व्यवस्थित तरीके से काम किया। कुल 6 अलग-अलग स्टडीज की। 6? हाँ, 6। और हर स्टडी में अलग अलग तरह के उपभोक्ता उल्लंघनों को देखा गया, जैसे कि कूपन फ्रॉड तो था ही। हाँ, किसी प्रमोशनल ऑफर का गलत इस्तेमाल, डिजिटल पायरेसी मतलब सॉफ्टवेयर या मूवी डाउनलोड करना, रेस्टोरेंट से बिना बताए छोटी मोटी चीजें उठा लेना। अच्छा। कपड़े एक बार पहनकर वापस कर देना, जिसे वार्डरोबिंग कहते हैं। हाँ, ये तो सुना है, वो इंस्टाग्राम वाली कहानी। बिल्कुल, कि पोशाक इंस्टाग्राम पर दिखी और फिर रहस्यमयी तरीके से स्टोर में वापस पहुंच गई। इसके अलावा जिम या होटल से टॉयलेटरीज घर ले जाना और संतुष्टि गारंटी पॉलिसी का दुरुपयोग करना, मतलब काफी अलग अलग स्थितियों को परखा गया। और लोगों को अलग अलग ग्रुप्स में बांटा गया था, सही है। कुछ को बड़ी कंपनी के बारे में बताया, कुछ को छोटी। उसे शायद बिटवीन सब्जेक्ट्स डिजाइन कहते हैं। एकदम सही कहा, इसे बिटवीन सब्जेक्ट्स डिजाइन ही कहते हैं। इसका मतलब ये है कि किसी एक प्रतिभागी को या तो बड़ी कंपनी वाली सिचुएशन दिखाई गई या छोटी कंपनी वाली, दोनों नहीं। अच्छा। कुछ लोगों को बड़ी कंपनी का सिनेरियो दिखाया, कुछ छोटी कंपनी का। फिर उनसे पूछा गया कि भाई आप इस स्थिति में नियम तोड़ने की कितनी संभावना रखते हैं और आप इसे कितना नैतिक या अन्याय के खिलाफ सही मानते हैं, मतलब वो रॉबिनहुड जस्टिफिकेशन कितना इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके। और साथ ही उन्होंने अलग अलग तरीकों से लोगों की राजनीतिक विचारधारा भी मापी कि वो उदारवादी हैं या रूढ़िवादी। अच्छा। ऐसा करने से वो तुलना कर पाए कि सिर्फ कंपनी के आकार का फर्क देखने से अलग अलग विचारधारा के लोगों की सोच और उनका व्यवहार कैसे बदलता है। और ये भी जानना जरूरी है कि सभी स्टडीज में अमेरिका के प्रतिभागी शामिल थे और शोधकर्ताओं ने ये भी ध्यान रखा कि उनके सैंपल में उदारवादी और रूढ़िवादी प्रतिभागियों की संख्या लगभग बराबर हो। ठीक है, तो ये तो साफ हो गया कि उदारवादी लोग बड़ी कंपनियों के खिलाफ उल्लंघन को ज्यादा जायज ठहराते हैं। लेकिन क्या कोई ऐसी चीज है जो इस सोच या व्यवहार को बदल सकती है? मतलब क्या हमेशा ऐसा ही होता है? नहीं, हमेशा नहीं। रिसर्च ने कुछ ऐसे फैक्टर्स, ऐसे कारक भी ढूंढे जो इस रॉबिनहुड प्रभाव को कम या ज्यादा कर सकते हैं। रिसर्च की भाषा में इन्हें मॉडरेटर्स कहते हैं। मॉडरेटर्स यानी ऐसी चीजें जो मुख्य प्रभाव को बदल देती हैं। बिल्कुल। अच्छा, जैसे कि कौन से कारक हैं? पहला बड़ा दिलचस्प कारक है फ्रेंचाइजी मॉडल। फ्रेंचाइजी मॉडल जैसे मैकडॉनल्ड्स या सबवे। हाँ, बिल्कुल। स्टडी 4 में उन्होंने पाया कि अगर किसी बड़ी चेन, मान लीजिए कपड़ों की दुकान या पिज्जा चेन है, उसके बारे में ये बताया जाए कि उसकी हर दुकान असल में स्थानीय तौर पर किसी छोटे मालिक द्वारा चलाई जाती है, मतलब वो एक फ्रेंचाइजी है, तो उदारवादी लोगों के उस कंपनी के खिलाफ उल्लंघन करने की इच्छा कम हो जाती है। अरे वाह, ऐसा क्यों? क्योंकि तब वो जो एक बड़ी बिना चेहरे वाली कॉरपोरेशन की छवि होती है ना, वो थोड़ी टूट जाती है। लोगों को लगता है कि अगर वो नियम तोड़ेंगे तो उसका असर उस बड़ी कंपनी पर नहीं बल्कि उस लोकल छोटे मालिक पर पड़ेगा। हाँ, बात तो सही है। और इससे उदारवादी और रूढ़िवादी लोगों के बीच उल्लंघन करने की जो प्रवृत्ति का अंतर था वो काफी कम हो गया। तो कंपनी भले ही बड़ी हो, लेकिन अगर उसे छोटे स्थानीय व्यवसायों के एक समूह के रूप में दिखाया जाए तो लोगों की धारणा बदल जाती है। ये तो कंपनियों के लिए बहुत बड़ी सीख है कि वो खुद को कैसे पेश करती हैं। और कोई कारक दूसरा क्या था? हाँ, दूसरा कारक है ग्राहक हितैषी नीतियां, कस्टमर फ्रेंडली पॉलिसीज। अच्छा। स्टडी 5 में ये देखा गया कि अगर कोई बड़ी कंपनी जैसे कोई बड़ी जिम चेन है, वो अपनी ग्राहक हितैषी नीतियों पर जोर देती है, जैसे ये बताना कि आप कितनी आसानी से मेंबरशिप कैंसिल कर सकते हैं या हम ग्राहकों की शिकायतों का कितनी जल्दी निवारण करते हैं, ऐसी बातें, तो ऐसा करने पर भी उदारवादी लोग उसके खिलाफ छोटे मोटे उल्लंघन जैसे जिम से ज्यादा टॉयलेटरीज ले जाना, उसमें कम रुचि दिखाते हैं। अच्छा, तो अगर कंपनी दिखाती है कि वो ग्राहकों का ध्यान रखती है, नैतिक रूप से सही काम कर रही है, तो लोग खासकर उदारवादी उसके प्रति ज्यादा सहानुभूति रखते हैं और नियम तोड़ने से हिचकते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। ये कंपनी का जो कथित नैतिक चरित्र है, परसीव्ड मॉरल कैरेक्टर, उसकी धारणा को सुधारता है। और तीसरा कारक वो भी था शायद। हाँ, तीसरा महत्वपूर्ण कारक है उल्लंघन का लाभार्थी, बेनिफिशियरी ऑफ ट्रांसग्रेशन। ये भी बहुत रोचक है। उल्लंघन का लाभार्थी, इसका क्या मतलब हुआ? स्टडी 6 ने दिखाया कि ये भी मायने रखता है कि नियम तोड़ने से फायदा किसे हो रहा है।
अच्छा, कैसे? इस स्टडी में प्रतिभागियों को एक ऐसी स्थिति बताई गई जहां कोई व्यक्ति पिज्जा कंपनी की संतुष्टि गारंटी पॉलिसी का गलत फायदा उठा रहा था। मतलब पिज्जा पसंद ना आने का बहाना करके मुफ्त में दूसरा पिज्जा ले रहा था। ठीक है। अब जब बताया गया कि ऐसा करने वाला व्यक्ति कम आय वर्ग से है, लो इनकम है, तो उदारवादी प्रतिभागियों ने रूढ़िवादियों की तुलना में इस काम को ज्यादा जायज माना। ज्यादा जायज क्यों? शायद इसलिए क्योंकि ये उनकी देखभाल और निष्पक्षता की भावना से जुड़ गया कि शायद कम आय वाले व्यक्ति के लिए ये जरूरी हो या उसके लिए ये छोटा मोटा फायदा ज्यादा मायने रखता हो। अच्छा। लेकिन जब बताया गया कि उल्लंघन करने वाला व्यक्ति उच्च आय वर्ग से है, हाई इनकम है, तो उदारवादी लोगों ने भी उसका समर्थन नहीं किया। उनका रवैया भी रूढ़िवादियों जैसा ही था कि यह गलत है। वाह, तो ये सिर्फ कंपनी के बारे में नहीं बल्कि नियम तोड़ने वाले की हालत पर भी निर्भर करता है। ये तो काफी बारीकियां सामने आ रही हैं। अच्छा, रिसर्च में वो ऑनलाइन बातचीत का विश्लेषण भी था, है ना? नेटनोग्राफी। हाँ, बिल्कुल। उन्होंने एक और तरीका इस्तेमाल किया जिसे नेटनोग्राफी कहते हैं। इसमें ऑनलाइन कम्युनिटीज की बातचीत का विश्लेषण किया जाता है। शोधकर्ताओं ने रेडिट जैसे ऑनलाइन फोरम्स को देखा जहां लोग पायरेसी जैसी चीजों पर बात करते हैं, और उन्होंने पाया कि लोग असल जिंदगी की बातचीत में भी इन उल्लंघनों को सही ठहराने के लिए बड़ी कंपनियों के आकार और उनके कथित लालच का जिक्र करते हैं। अच्छा, असल में भी ऐसा होता है? हाँ, कई यूजर्स ने लिखा कि भाई हम बड़ी गेमिंग कंपनियों से गेम पायरेट करने में बुरा महसूस नहीं करते क्योंकि वो कंपनियां बहुत लालची हैं, लेकिन हम छोटी इंडिपेंडेंट यानी इंडी गेम कंपनियों से ऐसा कभी नहीं करेंगे क्योंकि वो तो बेचारी संघर्ष कर रही होती हैं। ये तो बिल्कुल रॉबिनहुड जस्टिफिकेशन का जीता जागता उदाहरण है ना? बिल्कुल। तो इन सभी स्टडीज और विश्लेषणों से कंपनियों के लिए क्या संदेश निकलता है? वो इस जानकारी का क्या कर सकती हैं? देखिए, मेरे ख्याल से कंपनियों के लिए इसमें साफ संदेश है। पहला तो ये कि उन्हें ये समझने की जरूरत है कि लोग उनके खिलाफ ये छोटे मोटे उल्लंघन क्यों करते हैं। ये सिर्फ पैसों की बचत या मौका परस्ती का मामला नहीं है, ये लोगों की नैतिकता और न्याय की भावना से जुड़ा है। सही बात। तो सिर्फ सख्त नियम बनाना या सजा देना काफी नहीं होगा। खासकर हमने देखा है कि एंटी पायरेसी जैसे अभियान अक्सर उतने प्रभावी नहीं होते। हाँ। उन्हें अपनी छवि सुधारने पर काम करना चाहिए। जैसे अगर उनका फ्रेंचाइजी मॉडल है तो उसे हाईलाइट करें, उसे लोगों को बताएं ताकि लोग स्थानीय मालिकों से जुड़ाव महसूस करें। अपनी ग्राहक हितैषी नीतियों का प्रचार करें ताकि वे नैतिक रूप से बेहतर दिखें। ये उदारवादी उपभोक्ताओं के साथ खास तौर पर ज्यादा असरदार हो सकता है। और भाषा का भी महत्व है शायद, जैसा कि शोध पत्र में कहा गया है। हाँ, ये भी एक बहुत अहम बिंदु है। कंपनियां और जो पॉलिसी बनाते हैं वो जो भाषा इस्तेमाल करते हैं वो भी मायने रखती है। कैसे? जैसे पायरेसी को शेयरिंग कहने से ये सुनने में कम गंभीर लगता है, ज्यादा सामान्य लगता है ना? हाँ, है तो। याद करें, नेटफ्लिक्स ने भी शुरुआत में पासवर्ड धोखाधड़ी को पासवर्ड शेयरिंग ही कहा था। हाँ, सही है। तो शायद अनजाने में ही सही, ऐसी भाषा जो है वो अनैतिक व्यवहार को सामान्य बना सकती है, नॉर्मलाइज कर सकती है। शोधकर्ता यही सुझाव देते हैं कि कंपनियों को अपनी भाषा के प्रति सचेत रहना चाहिए। तो क्या करें, उसे चोरी या धोखाधड़ी कहें? सीधी भाषा का उपयोग करना, जैसे इसे चोरी या धोखाधड़ी कहना, एक विकल्प हो सकता है, लेकिन उन्हें यह भी सोचना होगा कि कहीं ये उल्टा ना पड़ जाए या ग्राहकों को लगे कि कंपनियों ये लेक्चर दे रही है। तो एक संतुलन साधना होगा। तो कुल मिलाके ये रिसर्च हमें एक तरह का आईना दिखाता है कि कैसे हमारे नैतिक तर्क, हमारी राजनीतिक विचारधारा और हम किस स्थिति में हैं, जैसे कंपनी कितनी बड़ी है या नियम तोड़ने से किसको फायदा हो रहा है, ये सब चीजें मिलकर ये तय करती हैं कि हम कंपनियों के खिलाफ नियमों को तोड़ने को कब और क्यों सही ठहराते हैं। बिल्कुल। ये सिर्फ कुछ डॉलर बचाने की बात नहीं है, बल्कि ये हमारी नैतिकता, अन्याय की हमारी अपनी परिभाषा और हमारी सहानुभूति की कहानी है। सही कहा। और ये भी दिखाता है कि कैसे देखभाल और निष्पक्षता जैसे नैतिक गुण जो आमतौर पर अच्छे माने जाते हैं वो भी मतलब विरोधाभासी रूप से अनैतिक या नियमों के विरुद्ध कामों को सही ठहराने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। हाँ, ये भी एक पहलू है। बिल्कुल। और भविष्य के बारे में सोचते हुए एक सवाल मेरे मन में आता है जिसका इशारा शोध पत्र के अंत में भी किया गया है। जैसे जैसे हमारी बातचीत और लेन देन में एआई और चैटबॉट्स का इस्तेमाल बढ़ तो रहा है, जहां इंसानी संपर्क कम होता जा रहा है, तो क्या इससे लोगों के लिए कंपनियों के खिलाफ नियमों को तोड़ना और उसे नैतिक रूप से सही ठहराना और भी आसान हो जाएगा?
सोचने वाली बात है। जब सामने कोई इंसान नहीं होता जिससे हम सहानुभूति महसूस कर सकें, तो क्या अपराध बोध मतलब गिल्ट या शर्मिंदगी कम हो जाती है? क्या एआई एजेंट से झूठ बोलना या उन्हें धोखा देना हमें नैतिक रूप से कम गलत लगता है? ये वाकई सोचने वाली बात है कि टेक्नोलॉजी हमारे नैतिक व्यवहार को कैसे बदल सकती है। हाँ, इस पर शायद आगे और रिसर्च होगी। बिल्कुल, ये एक अहम सवाल है। इस दिलचस्प और गहरी चर्चा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद। और श्रोताओं को याद दिला दें, अगर आप इस विषय में और गहराई से जानना चाहते हैं तो मूल शोध पत्र का लिंक शो नोट्स में दिया गया है, उसे जरूर देखें।